Batty dog. Lord have mercy now. We ready fi di road. Come, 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 come. Wah dem seh? Dem really seh dat bout mi? Di pandemic hit everybody. Alright, come, come, come again. Mi seh mi soon alright. Christ know mi soon alright. Tell dem, tell dem. Mi soon alright. God know mi. Hey. I'm sure without a doubt, my God will work it out. Tell the enemy, no worry about me. I'm sure without a doubt, my God will work it out. He will surely give me victory. Hey! Mi soon alright, mi soon alright, mi soon alright, mi soon alright. Dem seh mi pop down, but mi soon alright. No money nah run, but yuh know something? We nah give dem no more right now, 'cause di rest a it too, too, too fill wid di Holy Ghost fire. We cyaan mek dem know so, I think. Dat is just a test of mi soon alright. Right now, di whole ting a go just get away. It's a whole heap a ting a go gwaan right now. Nuff, nuff something. Lord Jesus. Come now, unu can Yuh have 700 and odd people. I think di people dem want some more. God know mi soon alright. Hey guys, if you want, unu haffi go. Alright. Mi seh mi soon alright. I sure without a doubt. Come back again. Unu nah tap video mi now. You better stop. You got like 1,000 people. I don't want them to know everything. Mi soon alright. Tell dem mi soon alright. Mi soon alright. Hey! I'm sure without a doubt, my God will work it out. Tell the enemy, no worry about me. Said, I'm sure without a doubt, my God will work it out. He will surely give me victory. What? Mi soon alright, mi soon alright. Mi soon alright, mi soon alright. No money nah run, but mi soon alright. Mi know mi blessing it a come, so mi soon alright. Mi soon alright, mi soon alright. Mi soon alright, mi soon alright. Mi car pop down, but mi soon alright. Mi know a next one a come, yes, mi soon alright. Hey, mi still a fast. Mi still a pray. Mi thank God, yes, fi see another day. Enough a dem a seh, oh, di ting set away. Mi a ride out di storm wid mi God anyway. Jesus Christ of Nazareth. Pull up and don't give dem no more. Don't give dem no more. We waan hear bout di mackerel and di rice. We waan hear bout di mackerel and di rice. No, but mi nuh bother put di mackerel and rice in it. We get some something weh nuh normal. We get some, hey, mi get another verse weh mi nuh know, yuh know. Oh, some people. God bless mi already, a go bless mi again. Set mi already, then set mi again. Di devil, oh Lord God, di devil is a liar, cyaan catch mi again. Then we have something else. We have a Holy Ghost boom fi drop. Yuh nuh tell dem bout di next ting we seh. Mi soon fly, house soon buy. Now watch di tears when mi cry. Soon dry mi eye. Wait, no, yuh nuh hear dat part yet. Yuh nuh hear dat part yet. Yeah. We don't want to hear this part. We want it. This part is a Holy Ghost missile. Drop di missile. Dem waan hear di missile. Drop di missile. Send back di ting now, come. And dat part, yuh know we shoulda use a verse at first. Which one? Yeah, man. Yeah, yeah, yeah. Use it first, yeah. Run di tune. Mi alright. Mi soon alright. I'm sure without a doubt, my God will work it out. Tell the enemies, don't worry about me. I'm sure without a doubt, my God will work it out. He will surely give me victory. Mi soon alright, mi soon alright. Mi soon alright, mi soon alright. No money nah run, but mi soon alright. Mi know mi blessing it a come, so mi soon alright. Mi soon alright, mi soon alright. Mi soon alright, mi soon alright. Mi car pop down, but mi soon alright. Mi have a new one a come, yes, mi soon alright. Hey, mi soon fly. House soon buy. Mi nah watch, do, ah. Mi nah. Mek mi nuh waan put in dat part deh yet, mi bredda. Done dem, man. Tell me again, listen up. Tell me again why di obeah man lie. Tell me again why di obeah man lie. Hey. Tell mi again why we shoulda just have a party. Seh, tell mi again why di obeah man lie. Tell mi again why di obeah man lie. Yuh know, him want a buss offa mi. Again, him better try. Him try, him try too much. Him tell too much lie, man. Listen, we nuh ready yet. Get it done. Stay tuned. No. Stay tuned. Mi soon alright. Stay tuned. Mi soon alright. Oi, mi seh mi soon alright. We recording. Yes, now. So this is Rawbone, him don't show him face. Yes, mi Clark, mi friend name Clarky. I tell yuh, road bun up. Unu think true mi inna church, mi normal. Why unu trouble di church woman? Lord Jesus, a Holy Ghost bomb a go drop yah now. Play di riddim again, mek wi gi dem a touch offa di next likkle one. Send di riddim again. Boy. Hear this a one yah. It's a small piece yuh getting. Dem interfere wid di Holy Ghost anointing. Hey, mi seh, from mi born mi nuh go obeah man. Whoa. No, yuh nuh know wid no obeah man. When mi see dem, mi seh, go so obeah man. Jeez. Hallelujah, Jesus. Oh. One more hallelujah, man. Drop dem again. Mi done. Tell her turn off di phone dem. We on a different level now. Time to work. Time to work. All right. From mi born mi nuh go obeah man. Stop di war in there. Can I get a hallelujah? Can I get a amen? And yuh seh, can I get a praise him? Can I get, and yuh missile dem name now. Oh, yeah. From mi born mi nuh go obeah man. No, yuh nuh nothing wid no obeah man. When wi see dem, wi seh, go so obeah. Jesus Christ, mi God too strong. Lord Jesus, mi seh when unu see di lion asleep, lef di lion. Yuh see how mi leave out, mi give up di stage, tek up di pulpit, all dem lyrics deh in there. Yeah? Oh God. Come on now. All right. Wi just, wi warn dem. Come now. Bye Facebook, bye Instagram. Stay tuned. New single. Mi soon alright. What di other one name? From mi born mi nuh go obeah man. Yeah. No, yuh nuh nothing wid no obeah man. Eh. Look at Stephen looking like, poor Stephen, so American, don't know what we're talking about. Well, your page dem mash up. No iniquity nuh inna my hand. Eh? Stephen laughing like Stephen like, yeah, this lady's crazy. Yes, Stephen, we crazy, we crazy, we just trying to hold down the crazy, but All right. I tell you, you know, sometimes you have to face off with the devil, you know, and get it done with. Yeah. You have to just light up a Holy Ghost fire and just burn iniquity. Box down a demon, light up a witch. Why? I tell you, Jesus, cover we under the blood. Press finish. And that part, you remember that part? No, right here.